Ah, mugore. Karibu shefu. Ho karibu iki? Karibu iki ko n'ubundi ibintu byanyu bitegera bitona neza. Banza umbwire. None wewe mpoze nakubwiye umeze wazimeshuye ibintu byose nakubwiye wabikoze. Banza ndamuse sheri. Bana. Banza ndamuse kwanza. Banza umbwire ivyo nakubwiye wabikoze. Umbwira ko ibintu nagutumye kwa kari kuri ubu wabizanye. Umbwire ko wazanye amazi. Umbwire ko wavuye mu murima. Umbwire ko nakubwiye nzanira amafaranga kukugabare wayanzaniye. Anashike mu bikorwa byo muhira sheri. Urazire wa mugore we jewe ndanga kuvuga nawe ukavuga. Ndanga kuvuga nawe ukavuga. Jewe rengira nkwereke ko jewe atari uko bimeze. Ndavuga nawe. Jewe namutumye amakwabuka kari kuru. Yego. Yagiyeyo. Namutuma yabwiza kuba yagiye kurima. Yagiyeyo. Yabwiza kuba yazaniye amafaranga namutumye kwa kabiri kuru kabare. Nyayanzaniye. None ashaka jero hinge Matiya none gamfaso mbega we hoho wamubwiye byakugoye umva mutama je nari nagiye mu ndimo mvuye mu ndimo sanga ivyomba bimeze nabi biracafuye inzu nayo iracafuye ukareka nkora ibikorwa byo muhira amace nkora ivyo mutama mugabo wanje yambwiye amaze gushika ngaha yo mana birananiye kuvuga amaze gushika ngaha ndatangura kuntuka ndatangura kunkubita kubera kagayo yo nuko byagenze mutama nuko byagenze Matiya yobaye ari wewe ivyo bintu kuva bukereye wabimaze wewe wagiyeyo umugore n'umuntu nk'abandi namuzanye kugira atarankorera Matiya n'abandi bagabo nkawe bavyumve umugore si igikoresho wibuke kandi ko twari mu ndwi yahariwe agateka k'abakenyezi imbere yo gushoka umusimbirako mubanza umubazi vyamugoye ivyo bintu by'abatware mutware nuko jewe numva ariko rero kandi ivyo bintu ntabyo narinzi jijuka nuko bimeze ubimenye ubimenyere umugore ko afise uburenganzira nk'ubwo abandi bantu bose sinzosubira umugore